האלט מיר דא די לעצטע פרק, אונז גיימער היינט כמעט מאכן א סיום, ווייל אונז האמיר איבערגעלאזט נאך די שורה וואס אונז האמיר נעכטן געלערנט האמיר אונז איבערגעלאזט דברי דוד האחרונים, און זענען מורא'דיגע ביטערע פסוקים צו פארשטיין, און איך האב עס נאכנישט אינגאנצן קלאר ארויס, סאו יענץ וועט מען איבערלאזן פאר מארגן, און דאס וועט זיין אונזער סיום, איי געס מען וועט ענדיגן מיט דברי דוד האחרונים. און עס איז א פאסיגע זאך צו ענדיגן מיט. פאר יעצט, לאמיר גיין צו די לעצטע פרק אין שמואל, די, עס איז דארט, דארט ביי די די טיש דארט, דאס גייט נישט ארבעטן, איך האב שוין געטרייט, עס ארבעט נישט. עס שטייט אזוי, ויוסף ויוסף אף השם לחרות בישראל. ס'איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע פסוק, יעצט ווען איז די מעשה געשען איז נישט קלאר, אבער ס'איז געווען א חרון אף אויף כלל ישראל. יעצט, די חרון אף, מען זעט נישט אז גארנישט איז נישט געשען וועגן דעם, וואס איז געשען אלס א ריזאלט פון די חרון אף, פרק כ"ד אין שמואל ב', ויסס את דוד בהם לאמור לך מנה את ישראל ואת יהודה, אז ויסס מיינט אזוי ווי א מסית, איינער וואס רעדט איבער א צווייטן, איינער וואס קאנווינסט א צווייטן אדער שטופט א צווייטן צו טון עפעס. ויסס מיינט איבעררעדן אין א סערטען סענס. ויסס את דוד, מען האט איבערגערעדט דוד, כאילו פשטות די מפרשים לערנען אלע אז מען רעדט די יצר הרע, ער האט געהאט א, דוד האט פלוצלינג געפילט עפעס א ניד צו ציילן כלל ישראל. און יהודה, ישראל און יהודה, דהיינו, יא ישראל און יהודה איז גייען אייביג קענען ווערן גערעכנט אלס צוויי יא צוויי אנדערע זאכן, אבער על כל פנים, ס'איז משמע אז ס'דא א חרון אף, און וועגן דעם האט דוד געהאט עפעס א urge צו ציילן כלל ישראל, ס'איז א גרויסע עבירה צו ציילן כלל ישראל. דוד האט דאס נישט געוואוסט? דוד וואס? אז מ'טאר נישט? אוודאי האט דוד געוואוסט אז מ'טאר נישט. ער האט געהאט א urge עס צו טון עניוועי. יעצט פארוואס האט ער פארוואס האט ער געוואלט ציילן כלל ישראל? כ'ווייס נישט. לאמיר זען, אפשר וועלן מיר אפשר וועלן מיר עס אויסגעפינען. יעצט פארוואס טאר מען נישט ציילן אידן? נאך א גוטע קשיא. לאמיר זען. ויאמר המלך אל יואב שר החיל אשר איתו. יואב האט געזאגט, אה, ווי די מעפ? יודי אפשר ברענגסטו די מעפ? יואב האט געזאגט פאר די, דוד האט געזאגט פאר יואב אז אז און די פסוק איז מדגיש אז יואב איז זיין שר החיל, ער איז די דזשענעראל פון די ארמי. שוט נא בכל שבטי ישראל מדן ועד באר שבע ופקדו את העם וידעתי את מספר העם. דריי זיך ארום, יא, דריי זיך ארום בכל שבטי ישראל מדן ועד באר שבע, דהיינו דן איז אלל די וועי אויבן, דן איז דא אויבן, מדן דא ביז באר שבע איז דא, בעיסיקלי איז גאנץ די גאנצע ארץ ישראל, פון דא איז נישט געווען ארץ ישראל אין די צייטן פון דוד, סאו מ'רעדט בעיסיקלי גאנץ ארץ ישראל, גיי. ווי לאנג נעמט צו גיין אזא מהלך? א שיינע פאר טעג, א וואך צוויי, איך ווייס נישט. מסתם צוויי וואכן. די שאלה איז וויאזוי מ'גייט, יא, אונז זעמיר זייער מאדערנע מענטשן, אונז טראכט מען פון גיין, גייען מיר אזוי, נישט דא אזא זאך, יא דאס איז בערג און דאס, ווען דו גייסט קענסטו גייסטו דארפן אדער גיין, אדער גיין, אוי יא, דארפסטו גיין יא, דארפסטו גיין דא, דארפסטו אדורכגיין די שפלה, אדער קענסטו גיין דא. יא, כביש הבקעה אדער כביש שש, די צוויי פלעצער. יא, דאס זענען די צוויי, דאס איז די צוויי ענשענט ראודס וואס מ'האט אייביג געקענט גיין. יא, בעצם יא, בעצם טאקע גייט מען נאך אלץ היינט מיט די מיט די אלטע ראודס, יא. על כל פנים, ס'איז דא וועגן דורך די בערג פארשטייט זיך, אבער ניין די ששים אויך, ס'איז דא וועגן אדורך צו גיין די בערג, על כל פנים, איז ער זאגט אים גיי צייל כלל ישראל מדן ועד באר שבע און מאך א סענסוס, יעצט א סענסוס רעדט מען נישט סתם פון א סענסוס, מען רעדט ווען יואב שיקט ער נישט יואב, שיקט ער זיין אדורם וואס איז געווען די הלמ"ס, שיקט ער ווען די טעקס קאלעקטערס מאכן סענסוס, וועגן זיי ווייסן אלעס, אבער מיר שיקן יואב מאכן א סענסוס, רעדט מען נישט פון מאכן א סענסוס. מ'וועט זען. מ'וועט זען וואס ער וויל. וידעתי את מספר העם, איך וויל וויסן וויפיל מענטשן ס'איז דא. ויאמר יואב אל המלך, יואב פארשטייט אז דאס איז נישט בסדר. יואב זאגט פאר די מלך, ויוסף ה' אלהיך אל העם כהן וכהן מאה פעמים. די אייבערשטער זאל צוגעבן כלל ישראל זאל זיין כהם וכהם. זאל זיין אזויפיל ווי זיי זענען יעצט, צוויי הונדערט מאל אזויפיל, און נאך מער אזויפיל, כדי עס זאל חל זיין א ברכה אויף כלל ישראל, וואס דארפסטו ציילן, וואס ברענט דיך? ועיני אדוני המלך רואות, און דו זאלסט זוכה זיין צו זען ווי כלל ישראל וואקסט אזוי גרויס. ואדוני המלך למה חפץ בדבר הזה, וואס וואס דארפסטו דאס? פארוואס דארפסטו וויסן ווי פונקטליך וויפיל מענטשן ס'איז דא? יואב ווייסט אז ס'איז ראנג. און ס'איז א אפענע פסוק אין חומש אז ס'איז ראנג, כי תשא את ראש בני ישראל. איז איז דארף מען געבן א כופר נפש, אן א כופר נפש טאר מען נישט, פארוואס פארוואס טאר מען נישט ציילן אן א כופר נפש, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם, יא? ס'איז א פסוק אז אויב מען ציילט אן א כופר נפש דארף מען גייט איז דא א סכנה פון א מגיפה, פארוואס? ס'איז א זאך וואס מען דארף מעיין זיין. אבער קען זיין קען זיין דאס איז די פרשה ווי מען קען דאס פארשטיין פארוואס. לאמיר ליינען אפאר פון די פסוקים אפשר מען באקומט אביסל קלארקייט. איז יואב און דוד האבן א פייט. ס'איז נישט די ערשטע פייט, ס'איז לכאורה די לעצטע, אבער וואס אונז זעהן מיר דא, אבער ס'איז נישט די ערשטע, אונז ווייסן מיר אז זיי האבן אנדערע אפיניענס, און יואב איז וואקאל וועגן זיינע אפיניענס, און ס'סאונדט אז ס'איז דא א גרויסע וויכוח דארט אין צוגעמאכטע טירן, א ריזיגע וויכוח, יא גיין נישט גיין, דוד האט געוואנען, ויחזק דוד המלך על יואב ועל שרי החיל, ויצא יואב ושרי החיל לפני המלך דוד את העם ואת ישראל. און למעשה דוד האט געוואנען, בעיסיקלי דוד האט אים געזאגט גיי, יעצט יואב האט פרובירט מיט ריזען, יואב איז פארשטייט זיך גערעכט דא, ס'איז א עבירה וואס דאס, ער פרובירט אפצושטעלן דוד, אבער למעשה דוד, עס איז א פלא אבער דוד האט עפעס אין אים וואס זאגט אים אז ער מוז ער מוז וויסן וויפיל מענטשן ס'איז דא, און און יא, און ער וויל ציילן כלל ישראל. און ממילא יואב גייט ויעברו את הירדן, סאו זיי גייען ארויס פון ירושלים, זיי זענען דא אין ירושלים, זיי גייען דא אראפ, דא איז ערוער, יא? ווי איז ערוער? קען נישט גיין ים המלח, דארף גיין העכער. הא? מוזן גיין העכער ים המלח, וויאזוי קענען זיי יא, פיין, גייען מיר דא. פיין, ווי איז ערוער? כ'מיין דא. יא. פון ערוער ביז ווי? ווי זענען זיי געגאנגען? ימין העיר אשר ימין העיר אשר בתוך הנחל, יא דא דא דער נחל איז דא, בתוך הנחל הגד ואל יעזר. ווי איז יעזר? יעזר איז אויך דא אין די געגנט. אקעי. ניין ס'איז דא. לאמיר זען אויב כ'האב דא א מעפ. וואס זאגסטו? וואס איז געשען? איין מינוט לאמיר זען. יא. סאו בעסיקלי ער זאגט זיי זענען געגאנגען אזוי. זיי זענען געגאנגען, זענען געגאנגען דא ארויף צו יעזר, יעזר איז דא, נאכדעם זענען זיי געגאנגען ווי? ווי זענען זיי געגאנגען? בערוער ימין העיר אשר בתוך הנחל הגד ואל יעזר ויבואו אל גלעדה זענען ארויף צו גלעד דאס איז דא, און ווי ווי זענען זיי געגאנגען ווייטער? ואל ארץ תחתים חדשו, די עולם איז נישט קלאר וואס יענץ, ויבואו דנה, זענען אנגעקומען קיין דן, יען, וסביב אל צידון, און זענען געגאנגען פון דן דא ארויף קיין צידון, צידון זעסטו שוין נישט. יא, צידון איז העכער פון צור, זענען געגאנגען דא בעיסיקלי ארויף ביז דן, דאס איז דן, זענען געגאנגען דא ארויף צו צידון, לעבן צידון, און זיי האבן אנגעהויבן אראפגיין ביז באר שבע, בעיסיקלי זענען געגאנגען אזוי, זענען אראפגעגאנגען פון ירושלים, זענען געגאנגען אריבער די ירדן, ווי זענען זיי אריבער די ירדן? דא מסתם, און זענען אראפ דא, דא, גלעד, דן, צידון, און נאכדעם זענען זיי געגאנגען אזוי אראפ, און זיי האבן געסטאפט אין אלע גרויסע שטעט אויף די וועג, בעיסיקלי, און אזוי האבן זיי געקאווערט גאנץ כלל ישראל. ווי לאנג האט עס זיי גענומען? ווי לאנג האט עס גענומען? לאמיר זען. ניין, מען רעדט אז דוד, וואס? ניין, מען רעדט פון איין גרופ פון מענטשן וואס גייען נעמען א סענסוס. דאס איז נישט גענוג, לאמיר זען ווי לאנג ס'נעמט. ויבואו מבצר צור, זענען געגאנגען, זענען געווען אין צידון, זענען אראפ צו צור, וכל ערי החוי הכנעני, ויצאו אל נגב יהודה באר שבע, וישוטו בכל הארץ, ויבואו מקצהו תשעה חדשים ועשרים יום לירושלים. ס'האט גענומען ניין חדשים און צוואנציג טעג, זענען אריבערגעגאנגען גאנץ ארץ ישראל מדן ועד באר שבע און נאך העכער פון דן, זענען געגאנגען צו צור און צידון, בעיסיקלי אין עבר הירדן, זיי זענען געווען אין גלעד, זענען זענען געווען דארט אין עמון און מואב, זענען זיי געווען אלל אווער די פלעיס, זיי האבן געקאווערט אלע אידישע שטעט און דאס איז שוין ארץ ישראל וואס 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 קיינער האט נישט געקענט פריער, מינינג ס'איז א מורא'דיגע זאך אז מען דארף גיין ציילן אידן אין צור און צידון, און מען דארף ציילן אידן אין גלעד, מינינג דאס איז פלעצער וואס מען האט נישט געקענט חלומ'ען פאר דוד'ס מלוכה אז מען זאל דארט בכלל ציילן מענטשן. ס'איז א, די, אפילו די פאר פסוקים. ווייל כלל ישראל איז נישט געווען עקספענדעד אזויפיל, מען האט נישט געאונט די טעריטארי דארט. דוד האט אויך דא מען קען נישט נישטא קיין שום משמעות פון פון קיין שונאים, בעצם רעדט מען דא אז כלל ישראל איז געקומען צו א מצב ווי עס איז נישטא קיין פלישתים נישטא קיין שונאים, יעדער שלאפט, דוד האט בעצם מצליח געווען, אז ער קען אראפשיקן זיין ער קען שיקן חברה גיין קומען און גיין ווי זיי ווילן, יא ער קען שיקן די דזשענעראל פאר א יאר זאל גיין סתם ציילן די עולם פאר גארנישט. יעצט איז נישט נאר פאר גארנישט, יעצט וישוטו בכל הארץ ויבואו מקצות פיין זענען געווען אין גאנץ ארץ ישראל ויתן מואב ויתן יואב את מספר מפקד העם אל המלך ותהי ישראל שמונה מאות אלף איש חיל שולף חרב ואיש יהודה חמש מאות אלף איש סאו די סענסוס איז צוריק געקומען אזוי ישראל האט אכט טויזנט אכט הונדערט טויזנט עיבל באדיד מיליטערי מען, שולף חרב, כאילו חברה וואס זענען נישט, מ'רעדט נישט פון קינדער, מ'רעדט נישט פון בחורים, מ'רעדט פון מיליטערי עידזש, חברה וואס זענען קעיפעבל, איז דא איז עיטין פלאס, לכאורה מסתם אויך ביז א געוויסע עידזש, יא? ס'איז מסתם, איך גלייב נישט ער האט גערעכנט מענטשן העכער א געוויסע עידזש אויך נישט. וואטעווער, יא, די עידזש וואס קענען לכאורה גיין אין מלחמה, און. און דאס איז אכט הונדערט טויזנט פון ישראל, פינף הונדערט טויזנט פון יהודה. און פיין. אקעי. ויך למעשה, דאס איז געווען א גרויסע עבירה. דאס שטייט אין די פסוק אז מען זאל נישט. שטייט אין די פסוק אנהייב כי תשא אז מען זאל נישט. יעצט גלייך נאך ס'איז שוין געשען, איז די ניד וואס דוד האט געהאט זעט זיך אויס איז אראפגעגאנגען, און יעצט האט ער געכאפט ער האט געטון א עבירה, איז גלייך, כ'מיין ס'איז נישט גענומען קיין מינוט, ויך לב דוד אותו אחרי כן ספר את העם. און דוד האט וויי געטון, ויך לב דוד אותו, דוד, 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 עס האט אים אנגעהויבן וויי צו טון, עס האט אים אנגעהויבן, ער האט געהאט הארץ וויי דערפון, עס האט אים וויי געטון אז ער האט געטון וואס ער האט געטון. עס איז גענומען ניין חדשים און צוואנציג טעג, יא. עס איז זייער א לאנגע צייט, גערעכט. גערעכט, למעשה ביסט נישט געווען גלייך אנהייב, ערשטנס ביסט גערעכט, איך מיין דאס איז א סיבה פארוואס די פסוק זאגט ווי לאנג עס איז גענומען, ווייל זע, עס איז גענומען אזוי לאנג און דוד האט נישט געכאפט ביי זיך גיי שיק זיי זאלן סטאפן. מען טאר נישט, ס'ברענגט א מגיפה. ווילאנג נישט באקומען די נומבער האט ער נישט געהאט די. אה, און ס'שטייט אנהייב אז דוד האט בעצם ס'איז כמעט אז די נביא פארענטפערט דוד פארוואס ער האט דאס געטון, די פסוק זאגט ויסס את דוד בהם לאמר לך מנה את ישראל, דוד האט געהאט א urge ס'איז עפעס, זעט אויס מ'האט אים געשטופט פון הימל ער זאל עס טון, צו גיין ציילן כלל ישראל, יעצט פארוואס? קען זיין ווייטער ס'איז א עונש אויף די מעשה פון אוריה החתי, וואס? שטייט דאך ויוסף השם לחרות בישראל. איז דא א חרון אף אויף כלל ישראל. יעצט די שאלה איז פארוואס דוד אבער, ס'קען זיין אזוי, כלל ישראל מאיזה סיבה שיהיה איז דא א חרון אף אויף זיי. יעצט שאלה איז פארוואס דוד דארף זיין, דו ווילסט ברענגען א מגיפה, לאז אפ דוד, פארוואס דארף דוד זיין דער וואס האט געברענגט? יא, מגלגלין חוב על ידי חייב, איז על כרחך דוד האט, דוד האט דא עפעס א פגם, אז די אייבערשטער נוצט דוד אז ער זאל זיין דער וואס איז שולדיג אין די זאך. פארוואס? איז חזל שטעלן צו, זיי זאגן קוק, וואס איז די ערשטע, די לעצטע ווערטער וואס שטייט פאר דעם, פאר ויוסף אף השם לחרות, וואס זענען די לעצטע ווערטער? מען האט גערעכנט דארט אלע טערטי סעווען גיבורים, ווער איז די לעצטע? אוריה החתי ויוסף השם לחרות את ישראל. עס איז קאנעקטעד, פשט איז אז דאס איז א המשך פון די עבירה פון פון בת שבע פון אוריה החתי, קען זיין, אבער על כל פנים איז דוד למעשה דא האט געמאכט א גרויסע טעות. און דאס האט גורם געווען אז ס'זאל זיין א סכנה, זיין א, וואס די תורה זאגט ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. פארוואס איז דא א מגיפה יעצט? די מפרשים זאגן, און חסידישע ספרים זאגן, און די און די חסידישע טייטש גראדע נישט ווייט פון פשוטו של מקרא לדעתי, אז ס'דא א ס'דא א זכות הכלל. ס'דא א מענטש ווען מ'קוקט אן יא, מינינג, ווען, לאמיר זאגן מ'דארף דזשאדזשן א בית מדרש, יא, סאו מ'קוקט אן די בית מדרש, מ'קוקט אן פיין, ס'איז שטיל ביים ליינען, שטיל ביים דאווענען, די עולם קומט רעלאטיוולי באצייטנס, די עולם גייט נארמאל אנגעטון, יא, מינינג אז וויאזוי דזשאדזשט מען א פלאץ? איז קוקט מען עס אן אויבן אויף, און מ'דזשאדזשט די זאך. יא, יעצט, יעצט וואס גייט געשען נאכדעם, איז לאמיר זאגן מען קומט ארויס, לאמיר זאגן סעווענטי פייוו פערסענט, לאמיר זאגן, יא, יעצט גייט מען נעמען יעדער איינער איין, וואן ביי וואן, לאו דווקא עס גייט זיין איין מענטש דארט אין די גאנצע פלאץ וואס איז סעווענטי פייוו פערסענט, פארוואס? ווייל אלס אלס א קאמיוניטי, אלס א זאך, איז די עולם שטעלט זיך צו, די עולם איז גוט, די עולם איז פיין, די עולם איז וואויל. אבער דיך אלס א פערסאנעל מענטש, מען גייט דיך יעצט צונעמען, קיינער וויל נישט זיין אין די פאזישן ווי מען דזשאדזשט אים לכשעצמו, מען לייגט אים ארויף, מען זאגט אקעי יעצט לאמיר אים עוועליועיטן פון טאפ טו באטאם, קיינער וויל נישט זיין אין די פאזישן. און ווען דו ציילסט מענטשן איז דאס וואס דו טוסט, דו נעמסט מענטשן אנשטאט זיי אנקוקן ווי א קאלעקטיוו, קוקסטו זיי אן ווי אינדיווידועלס. און ציילן כלל ישראל אלס אינדיווידועל יוניטס, אינדיווידועל מענטשן, דאס ברענגט נישט קיין זכותים. אזוי אזוי זאגן חסידישע ספרים. און איך מיין עס איז נישט ווייט פון פון די פשט. עס איז נישט קיין אפגעפרעגטע פשט. אבער על כל פנים, ס'קען זיין אז דא דא נאך א עבירה, און דאס איז וואס מ'האט מרמז געווען פריער אז. אה, עס קען זיין די איידיע פון מחצית השקל איז, די איידיע איז ניין, פשטות, די מחצית השקל האט מען געציילט די מענטשן, מען האט געציילט די מענטשן, אפילו האסט געציילט די מענטשן, האסט גלייך געגעבן א פדיון נפש, א כופר נפש, איז פשט אז מען האט יא געציילט, אבער צוזאמען מיט די ציילן האט מען די זעלבע צייט האט מען געברענגט א כפרה אלס א קרבן, אגב וואס האט מען געטון מיט די מיט די מיט די מיט די געלט? מען האט געמאכט פון דעם די אדנים פאר די בית המקדש, מען האט געברענגט מיט דעם קרבנות, וואטעווער איט איז, למעשה דאס נאך א זאך וואס ברענגט יעדעם צוזאמען, מינינג ס'איז א דבר והיפוכו, מען האט עס גענוצט צו ציילן די אינדיווידואלס ווייל מען דארף וויסן, מען דארף בעצם וויסן וויפיל מענטשן ס'איז דא, אבער היות ס'איז דא א סכנה גייט מען נעמען עפעס און מען גייט עס מאכן איין גרויסע פול, און מען גייט מאכן דערפון איין גרויסע זאך, מען גייט ארויסנעמען געלט פון דעם צו ברענגען קרבנות, מען גייט נעמען געלט פון דעם צו מאכן די אדנים פאר די משכן, וואס דאס איז בעצם א פראדזשעקט וואס יעדער איינער צוזאמען מאכט, איז אנשטאטס עפעס וואס ברענגט יעדעם סעפערעט, איז עס עפעס וואס יונייט יעדעם, דאס איז בעצם וואס מחצית השקל טוט אויף. על כל פנים, דוד קען זיין וויל דא נאך עפעס, דוד וויל, דוד וויל נישט קיין סענסוס, דוד וויל וויסען וויפיל, וויפיל ארמי, עיבל באדיד ארמי, ווי גרויס זיין ארמי איז, וואס דארפסטו וויסן? דארפסטו, עס דארף א מלחמה עסטו רופן די עולם וועט קומען, וואס דארפסטו וויסן? למאי נפקא מינה? ס'קען זיין אז ס'איז דא דא א געוויסע פגם, און דו זעסט אז וועגן דעם שיקט ער יואב, און ער שיקט יואב, און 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 יואב ציילט דאך פארשטייט זיך, יא יואב האט דאך נישט קיין ביזנעס ציילן ווייבער מיט קינדער, יואב ציילט זיינע מענטשן וואס ער קען נוצן, דאס איז שואליו חרב, יא? יעצט, ניין חדשים, ס'נעמט נישט ניין חדשים ארום צו גיין ארץ ישראל. יואב גייט, יואב איז אנגעקומען אין א שטאט, מ'איז זייער מסתבר צו זאגן אז יואב איז נישט סתם אנגעקומען, יואב איז געגאנגען אין יעדע שטאט האט ער געזען מיט וועם מ'קען רעדן דארט, מיט וועם מ'קען מאכן שרי עשרות און שרי מאות און שרי אלפים, רבי, ער האט נישט געדארפט מענעדזשען יעדע שטאט, אבער לאמיר זאגן ס'איז דא זעכציג גרויסע סענטראל שטעט, אין יעדע איינס דארפסטו טרעפן ווער די מענטשן, זיי געבן דזשאבס אז זיי זאלן טון וואס זיי דארפן טון, ס'קען זיין אז יואב האט געטון סאך מער פון דעם, און נישט סתם געציילט נאמבערס, מ'האט געוואלט זען וואס כלל ישראל'ס מיליטערי קעפעביליטיס זענען. דאס איז וואס ער האט געוואלט וויסן, און דאס איז בעצם די זאך וואס די נפקא מינה. האסט דאך גאנץ ארץ ישראל. האסט נישט קיין שונאים. והיה בהניח, די אייבערשטער האט דיך שוין הניח לו פון זיינע שונאים מסביב, אזוי ווי אזוי ווי מ'האט נעכטן געזען ביום הציל ה' אותו מכף כל אויביו ומכף שאול. פשטות רעדט מען אין א תקופה וואס דוד האט שוין געענדיגט מיט זיינע מלחמות. און וואס דוד פעלט דיך עס אויס? סתם זאלסט קענען פאטשן אויף די דאס? זאגן אז איך האב א גרויסע ארמי.